Channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera Kitai. Nya iya udah datai anak semua. Udah bemunyi tabuh iya. Anak gaga kita jauh-jauh. Uji ini kita kangau ke diatu. Nya anak semua datai nusi ensera enggau jerita. Iya, tabi bala menyadi begulai baru kitai ba channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera Kitai. Meri selamat lemai bala wai nyadi nama berita bala kitai semua dah. Ngarapka semampai bulih pengelantang, bulih pengerai sereta mujur belama ba semua pengawa ika bisi dikereja kitai besehari-sehari. Lalu pia mega baka selama lemai tu kitai deka begulai baru Mendingka tampung ensera tiga dara bajik kitai kujung ke agi ba tusun keempat. Tang sebedau nya, anang ningat subscribe tauka langgan channel YouTube enda temai tu ngagai bala kitai ke empai pia mega ke baru datai. Nama leku madah munyi nya ukai ku mansal, ukai ke enda tau enda bala wai menyadi au tang empa pengibuh aku, pengasih aku mega ngagai bala kitai iya ke rindu ke Ensera enggau jerita kitai ban. Enti sema kita entadi udah subscribe tau kelanggan channel YouTube enda temai tu dia deh kita. Sigi enda tinggal lalu nemu mega lebuh maya aku ke bisi ngeluar ka ensera enggau jerita ke bukai udah tu ila laban kenu ko runding aku deh tak jeman mah aku tu ke nusi lalu nengkebang ke kitai ensera enggau jerita ba channel YouTube enda temai tu seagi aku nya tadi agi dapat Runding agi terang. Nya mih besampi ke kitai arap ke semampai bulih pengerai. Au, bala wai nyadi. Nya alai lalu berengkah kitai ngambi nemuai data internet kita ngambi nya tadi bisi kena kitai nemuai sangkai tiap lemai ba channel YouTube Anak Tumai tu belama. Aa nyadi ba tusun ke tiga lemai kemari aku ninggal kitai senentang mensi enggau ini sabung Iya ke ngetu merarau ba langkau orang din di puak kampung din, ku Ensera. Laban seduai nya mini ke ngerari kediri empu meh nya. Ari kaki bukit eka alai bala munsuh ke naban ke mensi. Dia da bala munsuh ke betubuh sepuluh tadi nemu ah mensi tu Udah ngerari kediri empu laban tak ditinggal sida da tanchang jari kaki tang ulih dilepas kini sabung. Tinggal sida entadi ka ngenan ke ipa laban bisi ninga bala munsuh datai da tuchung bukit amat tak manjung nyau betimbal-timbal tang nadai ga dipeda batang tubuh pia ka. Lalu empai kitai nemu sapa bagi orang ke ngempu sura nyawa ke manjung nya. Nya. Ba iya chukup nyelai bala wai menyadi. Laban bala munsuh entadi ke bisi mega tepeda ke bekau seduai mini sebelah babah nya dia nya alai sida lalu rembus mega ba tanah landai deh ke alai langkau ke bisi dipeda seduai nya mini tengah hari nya. Tang mah ko sera. Lebuh sida entadi ke betubuh sepuluh datai dia, nadai sida meda langkau nya dia bala wai nyadi. Tak sebelah baruh rumah, sebelah baruh tanju meh sida entadi bisi mega duduk bisi ngali kediri mah. Laban kena sempat merarau mah ko jaku laban ke berumban ngiga mensi. Ukai enda udah berapi sida tadi udah betunu ke utai din di kaki bukit. Tang dila ke pia aja tak ditinggal ke nya. Diatu nyengutuk pangan diri sida kenu. Nyadi mensi enggau ini en tadi enda bemunyi. Tenang keretik seduai duduk dalam langkau betunga. Laban ke udah dipekat orang lelaki eka ngempu langkau nya dah. Nyadi orang lelaki tadi enda temu kini ke penunga ga meh nya. Dinga enda lama udah nya bisi bejaku bala munsuh tadi. Tuai bekeni ke runding nuan? Nyadi perut tu lapa bendar. Tak beguai-guai dibai nuan tadi ngiga munsuh. Indu nya deka digiga kitai. Tu nadai ga temu. Nama dah. Padah ke dia mah. Kini ke tunga kuing kitai udah tu. Pia ku siku bejaku nanya ketuai sida. Ih. Iga ngena ngenakal nya. Pedis hari tu utai ke ditapi kitai suba. Agi ingat kita lebuh kitai ke deka numbang ke menua orang kena jauh ari rumah panjai kitai mua kili ke agi. Tiga hari kitai enda makai utai nadai ngirup enda meh kitai parai. Pia ku iya nya udah nya oh pama amat ne pia. Enda sigi mangah orang menua bala wai nyadi. Nyadi ko ensera deh. Ketuai sida tadi benama Dunggat datai ari menua tadi Lubok Guchi. Din menua sida nya. Tak jarang endar. Orang dipilih menua nya dia tauka beserimbai pendiau enggau rumah panjai sida di Lubok Guchi enda nangi. Enti sema sebut kedunggan tadi amat tak gegetar pala patung ukai chelap tang takut. Kering orang menua nya. Tau ukai gia ketuai kayau. Ukai gia enteri ketuai serang. Tang sigi tau bala wai nyadi pia iya. Nya alai iya enteri nadai ensumbar. Nyadi pejalai sida enteri sebedau sida ke tetemu ke mensi enggau ini iya. Endang sigi baru pulai ngayau ngalah numbang ka rumah panjai orang mega. Tang mujur taja pa pejalai sida jauh laban antu pala sigi dibai nya tadi kulu kili menya udah disalai sida. Enda bemunyi agi bala iya ke bukai ninga ketuai sida tadi ke benama Dunggan tadi udah bejaku. Enti pia bala kita tadi nyau ika magang. Alai ne kita begiga. Ditu ga aku nguan antu pala kitai. Tang ne lama kita nama enggai tinggal ka aku. Kada kita nemu jalai pulai lagi. Pia ku Dunggat tadi madah ke bala iya. Au udah nya peda tangkat sida tadi betunda udi pangan diri. Sama begiga ke utai meh. Ni utai ke tau dempa dia mansa upa enteri. Upa sida, upa pantu meh nya dia, upa rutan tauka upa lalis nadai nya beleman. Nyadi bala kedua tadi lalu ngiga kayu meh nya lalu mantap ruas. Lalu berapi meh sida dia bala wai nyadi. Nya meh mensi enggau ini iya. Nyau baka tengiling ditepuk asap api ke didup sida. Tak betul-betul di baruh rumah. Nyah, ba iya chukup nyelai. Tang semimit pen orang nya enda beratika sida iya. Tak ngidup api ngetu merarau ba baruh langkau orang. Nyau bendar tudah mensi enggau ini ngena kediri empu enda batuh. Ka seduai pansut enggai ga nyadi enggai ke dipeda munsuh. Laban orang lelaki eka ngempu langkau nya nadai dipeda seduai dia. Nyau senda seput metudah ini sabung laban ketuai agi bejaku enggau uchu mensi tadi. Pagai enti tua beketu belama je uchu. Nyau senda asai seput di kandang dada. Tepuk asap sida di baruh dia. Pia ku iya. Mata penyau bepedi. Mata nyau berai mata seduai. Meda ke baka nya entadi dia da mensi pelalu ngemai ini angkat. Lalu mansang ke dapur kin agi lalu tukang kia ga mua empeluha. Ditu nuai ini. Sinta dalam seput nuan ditu kurang agi asap nempuh pia ko mensi ngelai ini mega. Udah tembu merarau ni dia, dia da bala munsuh lalu mupuk baru ngejang ke palan alai sida ke ngetu merarau. Tak baru ngelebus agi berenggut babas lebuh ke dipansa sida bejalai kaki ne. Peda tak bisi orang lelaki nya dia niki. Lalu nyenguk iya ari mua pintu ne. Wai. Ni bala munsuh tadi dah. Udah mindah pia ku iya nanya mensi. Au udah wai eh. Lama bendar ga sida tadi ke ngetu. Tu nya nyu baka tengiling kenuai ni tepuk asap sida. Ya kini nuan tadi tu wai. Tenda bepadah lebuh ke mindah ke bukai sangka tak nguan sebelah nya dia nuan tau ke ngelaban sida. Pia ko mensi lebuh ke nguing malik agi iya. Ukai pia iya wai. Sigi utai bisi pejalai ga aku tu tadi ke bendar iya. Tang nadai ga nuan tau nganu aku laban seduai ini likun ga ditu enda ulih munsuh enda dipeda sida. Lagi ga nuan nemu deh wai ni ni tadi deh berandau meh kitai tiga. Pia ku iya udah nya madah ka mensi. Aa lalu duduk sida tiga kenu. Nyunda berasai ari nyau ngalih ke lemai mega. Iya meh udah tembu ngintu diri lemai nya, berandau baru ga sida tiga tadi. Lebuh ke berandau lemai nya, nya baru orang lelaki nya madah ke sapa diri empu lalu madah ke kini ke tunga iya ga tengah hari tadi lebuh ke ninggal ke mensi enggau ini sabung tadi nguan langkau. Laban ke nemu bala munsuh bisi kia. Beketu iya wai. Nyadi aku tu benama Mujah. Sigi lama aku tu udah nguan menua tu. Nyadi aku tu anak Patu Balu. Tak diwan aya enggau ibu aku meh aku tu suba. Tu melangkau digaga seduai. Tu mereta tengkira aku ke agi bedau. Laban ke nadai nasir dia da aya enggau ibu aku. Nyudah bebadi lebuh ke karam ba lubok dili dia. Nyadi aku tu wai. Peleba ke aku. Ngelala aku nuan. Pia ku orang lelaki nya udah nya nya bala wai nyadi madah diri empu benama Mujah. Ninga Mujah entadi iya ke madah kediri empu ngelala mensi dia da mensi lalu berumban nanya. Apu ne wai iya kemaya tua kala betemu tang nadai kala ke tua bepeda pangan diri tak baru kemari. Baka ni ke nuan tau jaku munyi nya deh wai padah ke dia ngambi aku tu tau nemu pia ko mensi au manah jaku orang indu bala wai nyadi nentu ka menia mua mujah deh iya melebuh maya mata seduai tadi ke betemu enggau pangan diri lalu malik ke baru ke tudah mensi mata mansau mua lisum lisum dia tuchum lelegup ko kitai kuyu kenyau pelu pelu deh. Nadai ne utai ngemanah nya baka telu manok kepayang ko sempama kitai meh nya ooh kena kitai nyema ke deh bajik mensi tukong sera ti sema kitai ulih meda. Nyadi seminggu ke udah lalu sebedau seduai ini ke rembus kitu dia daku bulih ke nya betemu enggau orang indu siku iya ke ngasuh aku. Nganti ditu. Enda tau mindah sekali-kali enti sema lalu apin bisi orang indu iya ke datai ditu. Nyadi ku iya madah ka aku ba kenyap suba. Indu nya benama Mensi lalu indu nya mega diambi aku ke bini. Pia ku Mujah nya bala wai nyadi. Ba min amat dunya anak pia ke nya mensera nadai utai ngai nyadi. Ninga munyi nya tadi dia ne mensi gaga amat agi iya. Tang enda agi iya mantai ke pengaga ati diri empu laban ngasai diri indu. Tak singin asai ati ka ngajat dia. Enggai ke tak dirara Mujah ga malu ga iya. Benasit bendar maku tu udah wai. Ati tu udah tekait ba orang lelaki nya. Tu iya madah kediri. Diasuh antu jadi enggau aku. Pia ko ati mensi nya betelai dalam din. Nyadi tudah ini sabung semina tuchum aja dia. Mantai ke gusi iya lebang nadai ngeli agi. Nya ngena enggau menya uchu. Mujur amat pejalai tua. Utai ke digiga tua mujur ga temu diatu nuan nyuka pulai ke menua kitai ngemai laki. Pia ko ini bejaku enggau mensi lalu murus belakang uchu nya tadi mega uchu dara tudah mujah. Nyau lisum lisum deh orang bujang nya bala wai nyadi malu dia gaga ini sabong munyi nya. Nya tentu bisi bala kitai tadi betanya sapa bagi orang indu nya ika kenatai diri ba kenyap mujah enggau mensi deh ngelama tu. Nya. Nyadi randau sida tiga semina nangka nya aja malam nya. Nyadi mensi enggau mujah tu. Tinduk teluk dinding begulai meh seduai dia nyadi ini sabung tu tunga mua pintu. Manah hari malam nya tadi. Au lebuh ke tinduk malam nya dia da mensi enggau mujah sereta sama bulih kenyap betemu enggau orang indu iya ke kala ngetai diri ba kenyap seduai ga suba. Ke meda seduai utai deh enti ngi mensi tadi ngasuh mensi tu ngiga temilah enda pia nyadi mujah tu ke meda kia mega nganti orang indu ika niki langkau nya dia benama mensi pia ko. Nyadi ba kenyap seduai malam nya mega dia deh Merai enggau mensi enggau mujah tu tak benung duduk ba kerangan seduai dia. Peda tak datai orang indu ari nyin ari ulu deh ngagai seduai kia. Tak genap bengepan ko gaya tang bisi penyelai. Nyadi ari rekung tadi ngagai penyung pala baka pala burung ke nyalang. Nyadi semua ukir tenun sebelah kain au selampai enggau rawai mega enda sigi bisi ukir burung ke nyalang magang. Amat tak tebelenga seduai meda orang indu ke datai iya ga bajik amat tenyau perenching au. Iya melebuh ke datai ba endur seduai ke duduk berimbai ba kerangan nya dia, dia deh orang indu enti lalu bejaku enggau seduai munyi tu. Benasib bendar meh seduai deh wai. Diatu nyudah nyadi nyata meh. Nyudah ulih seduai magang meh utai ke diasuh aku ngelama tu. Nyadi pending seduai manah utai ke deka dipadahka aku. Laban tu mah batang pengidup seduai. Nyadi baka tu iya. Seduai endang sigi udah disabung aku jadi melaki bini. Lalu udah tu ila, ibun seduai mah. Telu burung kenyalang tiga igi telu aku nya ika ba dalam temilah. Ibun manah ulih seduai baka seduai ngibun tubuh seduai empu. Mechah telu burung kenyalang nya ila deh wai. Lebuh ke mechah lalu nyadi anak mensia, anak indu tiga iku. Lalu diberi seduai nama siku endu Simai, siku endu Runai enggau siku endu Lenjai. Iya melebuh datai maya sida tiga nyau ngangka diri dara ila, nya baru aku datai baru. Sigi datai nyengenda ba mua mata betemu enggau seduai di rumah panjai kita wai. Mupuh aku. Ke ingat ke semua jaku aku deh wai. Anang ga nuan irau. Laban aku endang sigi seruran ngemata ke seduai belama udah tu ila. Ari anak kitai nya mit datai kia besai. Aku ke nyaup nuan kemari wai. Bala aku menya eka ngerara bala munsuh eka udah naban ke nuan lebuh sida ngetu kaki bukit. Nya alai sida nadai meda lebuh seduai ini ke ngerari diri. Pia ku orang nya. Iya melebuh ke deka nyingkang kaki baru sesingkang ga. Orang indu tadi nguing ke belakang dia da mensi tadi lalu nanya nanya ke nama iya. Wai. Nyau empelah ga aku. Manah bendar ga ati nuan tang ti sema nuan kasih ke kenduai. Tau sebut mah padah ke kenduai sapa nuan pia ku mensi nanya. Aa nguing indu nya tadi. Dia dia lalu tuchum lalu bejaku enggau mensi mega. Au deh wai kingat kenu seduai tu meh nama aku. Nyadi aku tu dikumbai orang berenggang dara tangkung kenyalang bunsu burung kenyalang. Pia ku iya udah nya. Aa semina engkesap mata seduai. Melaki bini meh seduai enda pia bala wai menyadi. Udah jadi. Peda tak terebai burung kenyalang siku. Tunga ke tebing seberai. Nya. Nyadi kenyap seduai semina nangka nya aja malam nya. Chukup badas amat. Penasit bendar. Mensi enggau mujah kitai tu enda pia. Ditulung antu meh nya. Busu ke nyalang. Ah lebuh ke deni pagi dia da seduai lalu madah ke ini sabung tadi senentang kenyap seduai ke betemu enggau berenggang dara tangkung ke nyalang. Iya nya bini ranggau kitai da agi ingat kita. Nyadi ranggau tu anak lelaki bujang juak ti sia temaga ke jadi enggau merai sida di menua Emperan Kelindang. Nya. Ti kita ka nemu pejalai ensera kitai tu tau meh kita nikah pulai baru mending ka ensera bujang juak ti sia temaga. Iya ke ngepun ka tauka numbuh ka ensera kitai tu diatu nyudah datai ba tampung ke empat. Siri ke empat mah. Au. Au ninga. Seduai nya melaki bini tadi ke madah ke semua utai ke nyadi ke dipadah ke orang ba ke nya gaga metudah ini sabung tu. Kerti tadi iya. Nyau nambah ga tubuh udah ga mujah nitih ke seduai enda lama da agi. Bisi uchu gia tiga iku besapit indu magang. Oh dini enda gaga amat ati ne pia asai kitai empu. Nya anak mensia nya bala wai nyadi. Dini enda nambah tubuh kitai chapuh agi bilik ne pia. Udah ke tembu beradu pagi nya dia sida tiga lalu mupuk ngejang kelangkau mujah. Lalu pulai ke menua sida mensi empu di Kerangan Peris. Nyadi pejalai sida tiga nya kenu mujur bendar lantang nadai utai ga nyengka melintang sekumbang tau jalai nadai tepeda ke munsuh mega likun deh. Nyadi lebuh sida tiga ke datai ba pendai sida iya empu di Kerangan Peris, si utai nyau lemai mega. Nya alai benung mayuh orang rumah panjai mandi di pendai da ti nyau chapuh. Bala sida ke nembiak tadi mata ke chebur aja terjun ripun surai di seberai pendai. Ni ke begagai sebelah kerangan menya. Nyadi bala sida ke indu orang rumah panjai kisuk mega besipat ke gari pia ke bebasu mega. Ni ke nyawa orang lelaki pen pia. Bisi mega baru pulai turun ngabas bubu da bebela ke ikan sebelah kerangan nya dia. Chapuh bendar. Lebuh sida tiga tadi eke nurun tebing seberai Bisi sida serumah ngerara. Apu ai, peda kita. Sapa bagi orang ke datai lemai hari tu nya di tebing seberai nya nyin. Nama nya wai mensi dah, pia ko. Bala sida ke dara maliak sida seberai. Dia da mata sida lalu lekat ba mujah. Laban mujah tu ko ensera mega. Kitai semebela nemu mega ati semampai nitih gila ensera kitai tu. Endang orang ke sigat. Tubuh tinggi, iya ga tegap sereta kering. Ooh tak sigat anak ukui ko kitai nya. Ba iya benung manah dikayam. Tau endar ngait ati bala sida ke indu enti sema merening iya. Wai atu meh menua aku deh wai. Udah tu lagi mandi dulu udah tiga ini. Udah nya baru niki ke rumah. Nyadi lemai tu lagi Aku enda sigi deka ngemai nuan betemu enggau tuai rumah deka madahka nuan tu laki aku. Lalu begulai sebilik kenuai ini. Pia ko mensi bejaku enggau Mujah. Barang iya mawai ti sema tu endang adat tauka gaya kita ditu aku enda sigi nitih aja wai. Pia ko Mujah udah nya. Iya mudah tembu mandi lemai nya sida tiga muchuk lalu pulai tunda udi sertai enggau sida serumah ke bukai pulai niki ke rumah panjai ningga ke pendai. Laban enda lama da agi hari nyuka ngalih ke malam mega. Nya meh sida serumah lebuh maya mensi tu ngemai laki mujah datai di ruai amat tenyau begau sida. Laban te nadai temu rita, nadai ribut menya. Nadai mimpi ku kitai. Mensi tu ka belaki. Kengka ke pulai lalu ngemai laki. Kelebih agi sida serumah enda nemu kini ke pemindah seduai nya mini ngelama tu suba. Lalu bisi mega melaba ke mensi tu ngambi laki mah pia ku sida. Bisi eh sida serumah tadi enda rindu meda. Sigi baka iya mah. Enda pia. Amat meh buat kitai tadi sama chelum tang ati sigi enda sebaka. Bisi orang rindu bisi enda rindu mega. Minta ampun. Tu semina ba ensera kitai tu aja ba aku. Au nadai besangkut paut enggau pendiau pengidup kitai ke bisi ninga besari-sari. Tang ngasai diri empu ga kitai bala wai nyadi engka tamat jaku aku au minta ampun sekali agi. Iya mudah tembu makai lemai nya, dia deh mensi lalu ngemai laki Mujah tu tadi napat ke bilik tuai rumah di puting setak mua ari ulu pemadu ulu tin. Laban rumah panjai kena segi panjai lama diri seduai ke bejalai niti tempuan. Dia lebuh maya bisi tepansa ke orang ke benung duduk sebelah ruai. Nanya ga orang. Kemaya datai deh uchu? Pia ke orang. Lemai tu tadi ini. Kemaya datai deh endu? Pia ko sida agi endu ke benung beranyam mega. Au baru lemai tu tadi dah ibu tu laki aku. Nyadi tu ka ngemai ngagai tuai rumah kitai. Pia ko mensi nanya. Nyadi tudah mujah tunda bejaku. Lebuh maya orang ke menia tuchum enggau orang empu agi malu laban ngasai kediri empu orang baru datai deh. Empai ngelala orang menya laban lalu apin betusut apin berandau pangan diri. Tang ketebal agi semua sida serumah di kerangan peris nya dia enda sigi bala magang mah. Tak jarang amat orang bukai ke dia. Lebuh ke datai ba mua pintu tuai rumah dia da mensi lalu netuk pintu. Lalu nyapa dia. Oh aya. Bisi dia nuan aya. Tu aku nah mensi ka betemu enggau nuan. Bisi utai meh ka dikerandau pia ko mensi. Dinga ne lama ne nya bisi nyaut ah nyawa indai orang ari dalam bilik nya din. Au nuan nya andu tama nya. Tu ke nuan aya nuan da. Benung berandau tama mendu lalu pia ko. Nemu nya bini tuai rumah. Lebuh ke tama tadi dia tuai rumah enggau bini tadi nyau tekenyit seduai laban bisi tepeda ke orang lelaki entudi mensi lebuh ke tama bilik. Tang taja pia enda ke seduai mantai ke mua diri empu tekenyit ne laban ke bebasa ke temuai baru datai. Iya mudah dua-dua nya baru tuai rumah tadi lalu nanya mensi nama pejalai nuan lemai hari tu deh endu. Tu nya sapa iga tu deh. Pia ku iya nanya manah amat ga randau. Tu maya tuju aku alai ku ke ngetai diri ba bilik nuan lemai ba ketu. Nyadi tu laki aku benama Muja anak Batu Balu. Nguai ka aku iya udah tu da iya sebilik kenuai ini. Alai aku ke kitu endang sigi deka madah ke nuan laban enggai nyadi ga aku tu ngemai orang sengapa enti sema enda nanya kita ke tuai. Enggai ke pegila lusa nyau nyadi ke penanggul ke tau nekul kaul kitai serumah. Pia ko mensi. A lalu tabi jari ga tuai rumah tadi enggau Mujah. Enggau bini tuai rumah mega pen pia mega. Selamat datai meh igat. Terima kasih meh laban nuan tadi nyudah datai diatu nyudah nampil kami serumah tu ditu. Entua nuan aku tu deh igat. Tu ibu kita nyadi aku tu petunggal niang apai mensi ngambi ke nuan nemu. Begulai manah meh seduai deh igat enti sema utai tadi. Eka bisi ngena nyamai ke ati sekumbang seduai ke jadi melaki bini anang ngemana bai berandau manah padah sida ke tuai mega ngambi ke bisi ngatur. Likun kami ditu digat anang ke nuan nangi laban ditu sigi ukai orang bukai magang. Pia ke tuai rumah ngelalu ke muja. Ah berandau sida nyunda berasai ari nyuka ngalih tengah malam laban tak disibur ke tuai rumah tadi ngena ai tuak menya kena ngelalu ke penatai muja kena menantu iya mega. Nyadi amat randau bala wang nyadi. Amat tak bebungau pala mujah meh nya. Tak sebening ne. Laban bisa diri ga tuak tuai rumah dia. Nyadi mensi tu tadi lebuh ngasai mata diri ka tinduk nyau ngantuk dia dia lalu madah ke aya iya tadi meda diri deka mupuk meh nya mulai kediri ke bilik sida iya empu. Aya nyau nyelai ga munyi aku tu da. Udah tu ka mupuk dulu ke ndai wai tu. Pila lusa ga seduai berandau baru udah aya. Baya iya sigi kitai udah nyadi kitai ditu. Mupuk ke ndai bau nyudah jauh malam tu. Tu nyuka belelak laban ke udah bekau bejalai sehari-hari tu. Pia ko mensi madah ke aya enggau ibu ne. Au deh endu mupuk mah. Pegila lusa bejalai baru ne igat. Baik ne endu nya. Ti enda nuan aja ga kitu ukai ba enggau orang bukai ga kitai. Pia ko bini tuai rumah ga madah ke Mujah. Au pia meh ibu, pia ku iya. Au pulai seduai. Lebuh ke datai di ruai, utai enda sigi udah petang segayam. Udah tinduk magang orang rumah panjai. Semina bala ukui ke bisi tinduk sebelah tempuan. Au di kaki lima nya din mah. Bala manuk sabung ke ditambat orang sebelah tempuan pen pia ke nya ke bisi deh. Nya bala wai menyadi. Mujur meh mensi kitai tu ba pengidup iya nangka ke diatu au. Nama alai ku madah munyi nya laban udah tu ila kitai deka nemu sigi bisi penanggul ke nekul sigi bisi utai ke datai ngerinan derentau jalai pengidup mensi enggau laki mujah. Sekumbang seduai ka ngibun Anak Ranggau enggau Berenggang dera teguh nyelang ari mit datai ke besai. Indu magang anak nya ila telu burung ke nyelang ka mechah nyadi anak mensia. Siku benama Endu Simai, siku benama Endu Runai enggau siku benama Endu Lenjai. Chukup manah nama enda pia. Tuchum bala kitai. Nama nya nama aku sebut unggal anak temuai ne wai. Nama nya Nama uchu aku dah pia ku siku. Em. Ba iya. Sigi sebaka menya kini tang aku ngena madah ditu kala aku madah sebedau tu. Semua nama orang pengawa enggau nama menua mega ika bisi dilansa bisi dikenang aku mega ba ensera kitai ngelama tu endang sigi semina digaga di tempat aku pia aja. Nadai besangkut paut enggau kitai ke agi idup tau ku udah nadai. Tu semina dikena kitai beperindang aja belawai nyadi. Baka nya ngambi kitai tadi nyemetak agi nemu. Au laban ukai semina kitai siku aja ke ninga. Lalu belama iya meh kitai ninga sagi aku tu tadi enda madam ke ensera kitai tu ba channel YouTube enda temuai. Baka nya iya. Setaun udah tu ila, dua taun udah tu ila bisi adi tu au. Anang ngirau enda aku madam kia. Ulih didinga kitai belama tiap-tiap hari ni maya. Nya. Agi belala bala kitai enda pia aku nemu ah. Iya mah benung ka manah dileka ka igat anak temuai ga kitai landik endar gia ngelak kitai kitang kitang ngambi kitai nganti belama pia ku bala sida ibu enggau aya. Sigi baka iya ke ba iya ensera sigi betampung. Tang anai irau enda lama ku ninggal kita bala wai nyadi lemai pegila kitai deka begulai baru mending ke tampung ensera tiga dera bajik kitai tu kujung ke agi ba Tusun ke lima. Lalu kitai mega deka ngenang pengada. Tiga dara bajik ke dunya. Deka ada meh sida tiga tadi diibun mensi enggau mujah. Sigi mayuh utai ke deka nyadi, sigi mayuh ga utai ke datai enda disadang lalu bisi mega utai ke nyelai ngasuh ati kitai alit. Nya. Manah ensera kitai tu enda pia arap ke bala kitai tadi. Semampai teperindang belama Ba channel YouTube enda tumai tiap-tiap lemai au. Enta ampun mega enti ensera kitai tu nentu ke nyadi didinga kini tauka jaku ke bisi dikena aku utai ke disara ke aku tadi. Bisi enda ngena meh nya belung kini anang ngemana ke nya enti sema kitai lebih nemu ari aku madah ke aku nadai salah tai ke nya nadai pulai kelaya kitai enda pia laban tuju aku ke bendar iya numbuh channel YouTube enda tumai tu endang sigi deka ngaga siti palan ba YouTube. Endur kitai ninga ka ensera enggau jerita kitai Iban. Aku endang sigi enda kala madah diri empu landik, enda kala madah diri empu nemu. Tang aku nguji belajar sereta neleba kediri laban aku tadi sayau ke main asal ensera enggau jerita kitai Iban iya ke endang udah dikemeran, udah digaga dititi tali kitai Iban kelebih agi kenyau ari kelia. Sida aki, sida ini kitai ari jeman. Au nya aja bala wai nyadi tau share mega link video ensera kitai tu ngagai bala tai ke bukai ngambi bala sida entadi. Sama bala ampit ninga ensera kitai Iban ba channel YouTube enda tumai laban tu mah palan ensera kitai merindang kitai tiap-tiap lemai. Nya aja bala wai nyadi meri besai terima kasih sekali agi ngagai bala tai ke udah ninga nganti kitai ka begulai baru bepindang baru kena ke lemai pegila. Nya aja. Mupuk aku au. Udah abis dia agi bela ama mati kita enggau ini kita tu dinga. Datai baru ila nya semua rau tuji ke kitai ensera enggau jerita.